cuotv I^yipv. 25 zaang. Dorh ga'naaiv fongc horc weic singx dinc. Ziouv gorngv mbuox Mose, Oix zuqc mbuox I^saa^laa^en Mienh, Dorh ga'naaiv daaih fongc horc bun yie. Haaix dauh nqoi fim nqoi eix fongc horc, meih oix zuqc zipv daaih weic yie. Meih oix zuqc zipv ninh mbuo fongc horc nyei ga'naaiv se jiem nyaanh, dongh siqv ba'gi, suix setv mbuov, luoqc, sic hongh, la'maa ndie-muonc, yungh biei, nyomc daaih siqv nyei yungh gouv, ndopv caux fuoqv daaih longx nyei saeng-kuv ndopv da'suqv ndiangx, caux buov dang nyei ga'lanv youh, ndaang nyei lapc-liuc, weic zorpc orn mienh nyei youh caux hung, caux yietc nyungc jaaix haic nyei la'bieiv-siqv nzueic nyei, caux ziex nyungc la'bieiv weic dingx jienv domh sai mienh nyei efotv caux buang la'kuotv wuov kuaaiv ga'naaiv. Zuangx mienh oix zuqc weic yie zoux norm singx dinc. Yie ziouc yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh caux ndopv-liuh gu'nyuoz nyei jaa-dorngx oix zuqc hnangv yie mbuox meih wuov nor zoux. Laengz ngaengc waac nyei faang oix zuqc longc da'suqv ndiangx zoux norm faang. Ndaau i ndorqc bienx jangv ndorqc bienx hlaang ndorqc bienx, longc jiem buang jienv ga'nyiec caux gu'nyuoz. Aengx longc jiem zoux bin hormh gormx. Oix zuqc dox biei norm jiem-kuing dingx jienv biei jieqv faang zaux nyei gu'nguaaic. Yietc bung faang maaih i norm longh da'suqv ndiangx zoux i diuh gaeng faang nyei ndiangx, yaac buang jienv jiem. Zorqv daaih cunx jienv faang ga'hlen nyei kuing weic gaeng faang. Naaiv deix gaeng faang nyei ndiangx oix zuqc zanc-zanc cunx jienv, maiv dungx baeng cuotv. Aengx zorqv yie oix jiu bun meih wuov deix i kuaaiv laengz ngaengc waac nyei la'bieiv-benv dapv jienv faang gu'nyuoz. Oix zuqc longc jiem zoux ceix en nyei weic wuov norm faang-nqaaix ndau i ndorqc bienx, jangv ndorqc bienx. Longc jiem daav i dauh ke^lu^mbim daaih an i bung faang-daauh. Yietc bung maaih daauh bun i bung faang-daauh nyei ke^lu^mbim ziangh jienv caux faang-nqaaix benx yietc kuaaiv mi'aqv. Naaiv deix i dauh ke^lu^mbim oix zuqc hmien doix hmien. Yaang ndaatv nzie jienv faang gu'nguaaic. I dauh zungv mangc jienv faang-nqaaix. Zorqv yie oix jiu bun meih wuov deix i kuaaiv laengz ngaengc waac nyei la'bieiv-benv dapv jienv faang gu'nyuoz. Aengx zorqv nqaaix gomv jienv. Yie oix yiem laengz ngaengc waac faang ceix en nyei weic gu'nguaaic wuov deix i dauh ke^lu^mbim mbu'ndongx buangh meih. Yaac zorqv yie oix hatc I^saa^laa^en Mienh nyei yietc zungv leiz jiu bun meih. Zoux dieh an njuov gengx Ziouv. Oix zuqc longc da'suqv ndiangx zoux norm dieh ndaauv i ndoqv, jangv yietc ndoqv, hlang ndoqc bienx. Aengx longc jiem buang jienv dieh, yaac longc jiem zoux bin hormh gormx dieh hlen, yaac longc jiem hormh dieh hlen faaux yietc waengh zaangv hlang. Aengx longc jiem zoux bin hormh gormx doz biei norm jiem-kuing dingx jienv biei bung dieh gorqv. Zaengx dieh zaux wuov norm dorngx. Naaiv deix kuing oix zuqc dingx nitv jienv dieh bin weic cunx gaeng dieh nyei ndiangx. Gaeng dieh nyei ndiangx oix zuqc longc da'suqv ndiangx zoux daaih yaac buang jienv jiem. Oix zuqc longc jiem zoux dieh nyei jaa-dorngx, se bienh domh ba'gen nzormc caux ciev a'ngunc diuv nyei nquaah baengh. Oix zuqc zorqv gengx Tin-Hungh nyei njuov an jienv dieh gu'nguaaic yie nyei nza'hmien zanc-zanc gengx yie. Dangh jaax oix zuqc longc jiem zoux norm dang. Dangh jaax dangh sin oix zuqc daav daaih. Dang nyei zaanv caux biangh nyuiz biangh ei yaac oix zuqc juangc naaiv ndunh jiem daav cuotv daaih. Dangh sin oix zuqc bun zoux juqv caax nquaah, yietc bung maaih buo caax. Naaiv deix nquaah yietc caax oix zuqc maaih buo norm zaanv hnangv an maan biangh nor. Norm-norm maaih biangh nyuiz caux biangh ei. Da'nyeic caax fih hnangv nyei, yiem dangh sin cuotv nyei juqv caax fih hnangv nzengc. Dangh sin maaih biei norm zaanv hnangv an maan biangh. Norm-norm maaih biangh nyuiz caux biangh ei. Juqv caax nquaah, caah caax nquaah gorn ga'ndiev maengx maaih norm biangh nyuiz. Biangh nyuiz caux caah caax nquaah caux dangh jaax dangh sin oix zuqc juangc yietc ndunh jiem daav cuotv daaih benx yietc norm. Oix zuqc zoux siec norm dangh zaanv don jienv siec caax nquaah dueiv mueiz bun dang ziux njang dangh jaax nyei nza'hmien maengx. Longc jiem daav njiuv japv dangh cov caux an njiuv nyei bienh. Dang caux dang nyei jaa-sic oix zuqc longc 21 joih jiem daav daaih. Zoux naaiv deix ga'naaiv oix zuqc faix fim, ei jienv yiem mbong mbuox meih nyei nyungc zeiv zoux.